Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Fahmi di channel Ongok Kreatif. Di video kali ini saya akan membahas pengenalan istilah-istilah yang ada di industri kelapa sawit bagian 2. Jadi jangan kemana-mana, tetap di sini di channel Ongok Kreatif. Oke, di dalam video kedua ini saya akan membahas istilah-istilah yang ada di dalam industri kelapa sawit part 2 yang saya mulai dari CBC, Check Breaker Conveyor. Itu yang pertama. Dia ialah berfungsi untuk memindahkan press check dari mesin press menuju delivery carper. Sedangkan fungsi yang kedua ialah menghancurkan gumpalan-gumpalan yang ada pada press check tersebut. Sedangkan yang kedua ialah delivery carper, berfungsi untuk memisahkan antara fiber dengan nut dengan sistem kerja penyedotan. Masuk yang ketiga ialah polishing drum, berfungsi untuk melekangkan antara nut dengan cangkang dengan tujuan untuk mempermudah pemecahan di ripple mill. Sedangkan fungsi polishing drum yang kedua ialah mengurangi ataupun menghilangkan fiber yang masih menempel pada nut tersebut. Masuk yang keempat ialah distoner. Dia adalah alat transport yang berfungsi untuk memindahkan nut dari polishing drum menuju nut silo. Masuk yang kelima ialah nut silo, berfungsi untuk menampung nut hasil dari polishing drum. Masuk yang kelima ialah ripple mill, berfungsi untuk memecahkan antara nut dengan inti. Masuk yang keenam ialah elevator. Dia adalah sebuah alat transport yang berfungsi memindahkan dari suatu tempat ke tempat lain yang berbentuk mangkuk.
Masuk yang kedelapan ialah Spratting column, berfungsi untuk melakukan penyedotan cangkang halus, bertujuan untuk mempermudah kinerja kelebat. Masuk yang kesembilan ialah kelebat. Dia suatu alat yang berfungsi memisahkan antara cangkang dengan kernel berdasarkan berat jenis. Masuk yang kesembilan ialah konveyor, berfungsi sebagai alat transport dari suatu tempat ke tempat yang lain. Masuk yang ke-10 ialah kernel silo, berfungsi untuk melakukan pengurangan kadar air pada inti tersebut karena dilengkapi dengan sistem hawa panas. Masuk yang ke-11 ialah bunker, dengan kata lain hopper. Dia adalah suatu tempat untuk penampungan inti hasil produksi sebelum dilakukan pengiriman. Masuk yang selanjutnya ialah slateng, berfungsi untuk penampungan selat sebelum dilakukan pengolahan. Masuk yang selanjutnya ialah slat pit. Dia adalah bak penampung dari hasil blowdown di pabrik kelapa sawit. Dengan kata lain, drying. Masuk yang selanjutnya ialah pad pit. Dia adalah suatu tempat untuk penampungan minyak dari slat pit. Masuk yang selanjutnya ialah separator ataupun centrifuge. Dia berfungsi untuk melakukan pengolahan selat yang ada di slateng maupun di pad pit. Masuk yang selanjutnya ialah silencer, berfungsi untuk menampung minyak dari hasil rebusan dengan tujuan untuk meminimalisir terjadinya losis.
Jadi saya ucapkan terima kasih bagi teman-teman yang sudah menonton video part kedua ini. Jangan lupa untuk menonton part pertama. Saya ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.